Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went i tikkelt nniḍen, à partir n wemkan akken icebḥen s waṭas di Ḥerruza, anda d-ssulin yiwen unnar i warrac imecṭaḥ akken ad uraren. D acu, llin-as tawwurt bac ad nekcem, ad nexdem dinna yiwet tewriqt beddemma ɣef ayen yettrajun tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, i wen-yettawi awal. Akken teẓram, iḍelli, donc, n wass n larebɛa ur d-nexdim ara srid. Ɣef wayakini nniɣ-as, ass-akini, di tṣebḥit n wass n lexmis, ad d-nawi une situation générale, amek i tella lweḍɛiyya ass-akini di tṣebḥit n wass n lexmis. Donc, ad d-nawi ɣef temlilit i d-itteddun ass n ssebt gar terbaɛt n la JSK akked Lbeyyeḍ. Lbeyyeḍ ara d-yerzun ar dakini ɣer unnar umenzu n novembre. Donc, anda ad uraren timlilit yesɛan azal meqqren i terbaɛt n la JSK, teẓram acuɣef, bac akken ad tejbed iman-is si la zone n danger neɣ la zone relégable, akken teẓram, attan deg imekwan ineggura, ur d-neqqar ara mačči d aneggaru, mačči d uqbel aneggaru, mačči d wayeḍ, attan tura akkagi, attan deg umkan wis 14, xaṭer mbeɛd imi terbeḥ timlilit contre l'USMA, tewwi-d yiwet n tneqqiḍt yesɛan azal finalement meqqren di Xencla. La JSK attan deg umkan wis 14 zdat n Paradou, xas yeɛni tebḍa amkan en quelque sorte, imi kul yiwet tesɛa 21 n tneqqiḍin. Tura d acu i d-itteddun? Tetteddun temlilit n Lbeyyeḍ. Lbeyyeḍ d acu-tt terbaɛt-agi? D yiwet n terbaɛt, quand même, tesɛa, tuɣal-d tineggura-yakini, tetturar mliḥ tineggura-yakini, ladɣa imi ara nwali degmi i d-yella weḥric n tuɣalin neɣ le retour, terbeḥ tlata temliliyin, texdem sin les matchs nuls, u texser yiwet temlilit. D acu kan, nettat attan deg umkan wis 8 s 30 tneqqiḍin, donc tebɛed ɣef la JSK s 9 tneqqiḍin. Tewwi-d 22 yiswiyen i la phase retour akini, wwin-as-id 15 yiswiyen. Donc, c'est positif, s 7 yiswiyen quand même, donc ilaq leḥder. Ad nini kan timliliyin tineggura, terza Celɣum Lɛid, terbeḥ-d 6 yiswiyen ɣer ulac. Bon, Celɣum Lɛid teḍɛef, xas akkenni ula d la JSK yeṣɛeb bac terbeḥ-itt. Terza-d ɣur-s Larebɛa, terbeḥ-itt 3 yiswiyen ɣer 1. Timlilit n wass wis 19 texdem match nul, nettat d Biskra, d acu deg unnar-is. U di Xencla terbeḥ-d 1 yiswi ɣer ulac deg unnar n Xencla. Twalam la JSK tewwi-d 0 ar ulac, nettat terbeḥ-d 1 yiswi ɣer ulac. Texser-d di la JS Ṣawra 2 yiswiyen ɣer ulac, u texdem match nul nettat d l'USMA deg unnar-is, deg unnar n Lbeyyeḍ, 0 ar 0. Voilà lweḍɛiyya n Lbeyyeḍ ara d-yerzun, akken teẓram, timliliyin akkit neɣ tirebbuyaɛ akk yetturaren contre la JSK, tturarent am akken i d la finale la Coupe d'Algérie neɣ championnat, xeddment lmeǧhud-nsent bac ad rebḥent la JSK. Akka, la JSK, c'est un grand club et c'est une grande équipe, xas tesɛa imyuraren cwiya tineggura-yakini, meɛna ad trebḥeḍ JSK, surtout ma trebḥeḍ-tt di Tizi Uzzu, d cciɛa, d cciɛa, akkagi, ɣun-as-ini, JSK ربحناهم في بلادهم, c'est comme ça, donc ça a un sens, anda acḥal trebbuyaɛ ruḥent ad ɣlint, akken ad rebḥent la JSK, ad uɣalent ad tturaren, ad amnen f yiman-nsen. Voilà d acu i bɣiɣ ad d-awiɣ ass-akini, ass-akini di tɣamsa, ladɣa, amek i s-qqaren, compétition n wulfeɣ ttawiɣ-t-id, parce que c'est un journal sportif complet, ladɣa ayen yeɛnan la Ligue 1, hata d acu i d-yewwi. Voilà, d acu i d-yewwi la une, compétition. Yewwi-d la JSK n'est plus relégable, xaṭer tɛedda-d s le goal average zdat n Paradou. Wwin-d diɣenni awal ɣef wayen d-yenna Zafour, akka ciṭuḥ awen-id-hedreɣ fell-as. U diɣenni wwin-d ɣef sin imyuraren i d-wwin di mercato-yakini iɛeddan n ccetwa, anda imahat nutni ad uraren, wagi d Rrǧem akked Mɛeṭṭella, donc zemren ad uraren contre Lbeyyeḍ. Voilà d acu i fi bɣiɣ ad d-awiɣ awal, imahat tewwet-iyi yeɣli kac ḥaǧa tewriɣt ar dihina. Yewwi-d awal Zafour, yewwi-d awal ɣef leqdic i t-id-yewwin ɣer la JSK. Bɣiɣ ad awen-id-awiɣ une synthèse n wayen i d-yenna. Yenna-d bien sûr teṣɛeb lḥala mi d-yuɣal, lḥala mačči am zik, teṣɛeb mliḥ ɣef la JSK. Yenna-d c'est pas facile. Yenna-d d acu netta yesɛedda 4 snin comme consultant di télévision, d ayen i s-yeǧǧan yessen les équipes au niveau national, football national en général. Donc, voilà, u ixeddem diɣenni une formation, yenna-d ɣran-iyi-d, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ ala i la JSK, yenna-d ruḥeɣ pour l'intérêt du club, mačči pour, akken qqaren, un salaire. Donc, yenna-d lmezwir, il faut mettre, ilaq ad nsellek l'équipe di lḥala-yakini, mettre le club en sécurité, yenna-d umbeɛd qabel, donc, ad yili un recrutement, donc, ilaq ad nebdu la saison akken ilaq, akken iwata. Yenna-d yeɛni avec l'aide de tout le monde, yenna-d lemɛawna akk n wiyiḍ, n wid iḥemmlen la JSK, ama d wid ixeddmen deg-s, ama d les supporters, yenna-d ilaq ad bedden tarbaɛt-nsen. Yenna-d yerra tajmilt i les supporters, yenna-d nɛedda yiwen n lweqt uqbel déjà, anda tekcem la JSK deg yir lḥala, meɛna lweqt-nni les supporters am akken neqsen. Yenna-d tikkelt-akini wwḍeɣ ad d-sruɣ imi walaɣ amek nnar yeččur, amek ruḥen xas lḥala n la JSK diri-tt, mi meɛna imsebɣiyen-ines, les fans-ines, ruḥen, yenna-d ɛewwleɣ ad d-sruɣ, neɣ ttruɣ, ur cfiɣ ara mliḥ exactement d acu i d-yenna. Tzemrem ad twalim la vidéo-ines di la page officielle n la JSK, umbeɛd ad wen-id-nawi une capture de son, d acu i d-yenna exactement. Voilà d acu i fi bɣiɣ ad d-awiɣ akkagi ɣef temlilit-akini n Lbeyyeḍ, ɛla ḥsab issan i d-yeffɣen qqaren imahat timlilit ad d-tɛeddi di tiliẓri, imahat ur d-tili ara ɣef 4, ad d-tili ɣef 6 tmeddit. Tura ad nwali, ɛla kulli ḥal, d acu, ma yella-d kra, ad ken-id-xebbreɣ, bien sûr. Voilà d acu i fi bɣiɣ ad d-awiɣ, uqbel diɣenni ad nemfaraq, ad nuɣal ɣef terbaɛt n Uqbu, terbaɛt n Uqbu yetturaren, attan tura en quart de finale, ad turar azekka, n wass n lǧemɛa, ad turar nettat akked Cclef ɣef 6 tmeddit deg unnar Muḥemmed Bumeẓrag n Cclef. Donc, ad terzu ar dinna, ad turar les quarts de finale terbaɛt n Uqbu, ad d-nesmekti kan, télimini les 32e de finale Lmuludya Wehran, les 16e de finale d Lbeyyeḍ i télimini, di 8e de finale télimini l'USM Xancla s 3 yiswiyen ɣer ulac. Donc, teǧhed, d yiwet terbaɛt, nettmenni-as, bien sûr, ad tkemmel, pourquoi la demi-finale, imahat la finale. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ ɣef terbaɛt n Uqbu, anda diɣenni tella une mobilisation, les supporters ad rzun ar dihina ɣer Cclef bac ad ɛiwnen tarbaɛt-nsen. Kuni nettmenni-as, bien sûr, ad tuqem, ad terbeḥ, u ad tkalifyi ɣer les demi-finales, c'est historique. umbeɛd la finale, et pourquoi pas la Coupe d'Algérie ad tt-tawi At Uqbu. Aql-aɣ yid-wen, ma tsellem-aɣ-id, ma twalam-aɣ-id. Voilà. D waki bɣiɣ ad tent-id-awiɣ, uqbel ayakini, uqbel kan ad ḥebseɣ tawriqt akini, beddemma, neɣ émission spéciale akini, i wen-id-wwiɣ, tan waḥed n 10 dqayeq ar tura. Wen-id-sekneɣ kan amkan iɣur d-ruḥeɣ, c'est la paix, ɛla kulli ḥal. Ass n lexmis ṣṣebḥit, ulac igerdan dakini, ulac wi yellan. Ttiniɣ tanemmirt i wid ibedden ɣer umkan akini i lliɣ. C'est un lieu de jeu pour les enfants. Bɣan ad iruḥ, ad iruḥ. Donc, d'ailleurs, ad d-hedreɣ umbeɛd ɣef kra n les lieux ixedmen akkagi, tteɣlaqen-ten. Akken ten-tteɣlaqen, d aɣlaq-nni i d-ittawin lefsed-nsen. Akka tura fetḥent dakini, yezmer ad d-ikcem yiwen ad yeqqim les bancs, am le banc akka yeqqim akka, ayen ara yessefsed, ur yessefsad ara. Ad yeqqim, ad tili, akka d-twalim, ar dakini, tili normal, neɣ ad yekcem dakini, ma yebɣa ad yexdem le sport, mačči ma iɛuss-it wabɛaḍ, mačči ma iɛuss wabɛaḍ. Donc, voilà. Llan imekwan nniḍen, malheureusement, llan imekwan nniḍen anda ssefsaden-ten. Ayen i ten-ssefsaden, parce que ɣelqen-ten. Ur nefhim ara, di kra les quartiers ɣelqen-ten. Akken ara d-ruḥen les jeunes, ad bɣun ad kecmen, ulac win ara iɛassen ad asen-yelli tawwurt, neɣ akka. Donc, amek i xeddmen? Ttruḥun ar lgaryaj akka i d-tettwalim ar deffir, ssefsaden-t. Mbeɛd ad wen-id-sɛeddiɣ les photos, ad twalim amek i ssefsaden imekwan-nni. C'est pour ça, axir ad s-ǧǧen akkagi, à la rigueur, à la rigueur, ad xedmen aɛessas, imi ara d-iruḥ wabɛaḍ, ad s-llin tawwurt, yebɣa ad yeqqim, yebɣa ad yurar, yebɣa ad yexdem le sport, dakini, ad yazzel dakini. Ma iwala-t yessefsed, ad iɛeggeḍ fell-as, ad s-yini ur tessefsadeḍ ara, ur ilaq ara ad tessefsedeḍ. Ma yugi, ad iruḥ ar tama-in, ad yessiwel i ssrabes tɣiwant neɣ la police, ad ruḥen ɣur-s, ad t-ḥebsen, ur ilaq ara ad yessefsed. Donc, ha-t-a umkan, ncallah ur ssefsaden ara. Tzemreḍ ad d-truḥeḍ, ad tkecmeḍ, ad teqqimeḍ, normal, ad tesnufseḍ, d lɛali. Nniɣ-awen, llan kra les quartiers, ɣelqen-ten, ɣelqen akka les lieux ixedmen akka, xedmen-iten lbaladiya. Akken ten-ɣelqen, umbeɛd ttruḥun-d les jeunes n lkartyi neɣ wiyaḍ bɣan ad kecmen ar daxel, ad t-id-afen yeɣleq. Acu i xeddmen? Ad ttcerrigen deg win dakini i d-tettwalim dakini, ad ttuqament, ssefsadent, umbeɛd ad ttcuddun, akken s-yenna Lewnis Ayt Mengellat, Allah yedkeru belxir, yenna-yasen ttcuddu beɛd ad teɣres. Imi ara yeqqers, ad ncudd, iyyaw tura ad ncudd. Donc, d lɛali, akkagi, c'est accès libre. Nekk, personnellement, ticki ara bɣun ad xedmen dakini volontariat neɣ ayen, ma ɣran-d, ad ruḥeɣ ad xedmeɣ volontariat, ad nekkes, ad nessizdeg amkan, d lɛali, imekwan am akini ixedmen akka, nniɣ-awen-id di Ḥarruza, ad wen-id-sekneɣ ttṣawer kan akka pour l'endroit, sekneɣ-awen-t-id déjà, voilà. Hata, ar d asawen-inna d Rǧawna. Voilà, c'est un lieu anda zemren ad ruḥen igerdan, ad d-awiḍ igerdan imecṭaḥ, llufanat neɣ ayennat. Tzemrem ad d-truḥem, melmi tebɣam ad d-truḥem ar dakini. C'est ouvert, llan des bancs, c'est une bonne chose. Voilà. Voilà, d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ akkagi. Donc, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.